Comme je dis toujours, il faut voir les choses en grand. Et voilà qui promet. Allez-y, engagez une de ces recrues. Je vais les garder pour plus tard. Je pense que vous avez une chance de l'emporter. Débrouillez bien. Oh, ça va faire de gros dégâts. Les gens comme vous ne font pas de vieux os ici. Je pense que vous avez une chance de l'emporter. Beau travail. Continuez sur votre lancée.
Vous vous débrouillez vraiment bien. Vous vous débrouillez bien. Moi, ça va faire de gros dégâts. J'aurais choisi le même. Engagez une recrue tant que vous le pouvez. Je pense que vous avez une chance de l'emporter. Vous vous débrouillez bien. Celui-ci ne me plaisait pas non plus.
Tenez, voilà une pièce pour le dérangement. Voyons si vous parvenez à rester en tête. Venez vous asseoir un moment et détendez-vous.